Eria eserekari, korende bakayenyorera amabaga y'ebirogo ao magega y'okoigwana neserekari goetera omoroberio o Broad Based. Okwana nigo bamoinyora Raila ase okobabwata okoboko na kobakinia ase orogendo rwa siasa. Ase ensemo ende nigo barieira y'okobwatia chimbaratero chiaye na korwanerera abakenya. Abarai ao korwa ase ekiama ekio gia ODM nigo barie eira y'ogochia goikerania obokoreri ao. Morigeto Linet Nyambane namange. Ase omoyega bw'okomoenia Raila Odinga, abarai ao ao nigo baikerana eri komoa esiko yaye y'omoerio. Abarai abwo korwa ase ensemo y'eserekari naboigo baria b'ekiama kia ODM bagokora egasi ase eserekari bamanyekanete buna Broad Based Nigo bakwanera okweirwa kwa Raila gochia ase Abakenya. As a community there is something we believe in that a leader before he dies, a leader knows his death but he doesn't talk about his death. He will show his people before he dies what he wants to be done. He will show his people where to take everything that he has. Raila showed us Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. Mimi siwezi kuwa mahali ambaye Raila kunipeleka. And I must say it today here, I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. Early this year, Your Excellency, Baba Raila Amolo Odinga did pay me a visit in my office at the ministry. And he told me that work for your country selflessly. Na Raila amenifunza mambo matatu. Ya kwanza amesema, wewe ukitaka ufanye siasa nchi hii mpaka uwe na wananchi. Listen to what the people are saying. Mimi leo ni ngumu sana roho yangu kutoa rambirambi kwa baba. Mimi baba alikuwa kwa mambo mingi kwangu. Mimi nilikutana na baba nikiwa na miaka 24, the year 2001. Miaka 23 na nne ingine sijaona kiongozi ingine, sijaona chama ingine. Chama yangu ilikuwa baba na baba ndiye alikuwa baba yangu. Omowasiri bw'amang'ana ye chinse chia isiko Musalia Mudavadi nigo aira ribaga erio na komoinyora Raila chingaki bare gokora chikampeini chi'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na ebere. He stood for a lot of things. His spirit is unbwogable. Raila suffered. He had a checkered career. But one thing, Raila never allowed the history to hold him prisoner. And in better times, Mr. Deputy President, I worked with Raila. And I remember when he brought fire into my belly, and I would go there saying, Nasa Hawa. We would say Nasa Uhuru, Nasa Ruto. But today, while Raila lies there, ametunasa sisi wote. Omonogeri bw'ebunge enene nere Moses Wetangula nigo amoinyora Raila aase atebire buna nigo arenge korwanerera obosibore na oboene bw'Abakenya aase arenge omositari obosio bw'okoreta omorembe ime y'ense. Omorai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nere nigo amorera Raila ase arire eira y'ogochia kogendereria chiagenda chia Raila goikia Abakenya Canaan. We called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the river Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountain top. You've seen the promised land. And you know you may never get there with us. But we have to get there on your behalf. I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, As my brother Jim Orengo has said, elaborated, that pain will not be in vain. The nation is gathered together. Nkoripoteria Ensoko TV, erieta riane Linet Nyambane.